Muses de la Sicile, haussons un peu la voix, les humbles tamaris, les arbrisseaux, les bois, ne sauraient plaire à tous. Ennoblissons nos chants, muses et qu'un consul se plaise à nos accents. Les temps sont révolus qu'a prédit la Sibylle, les siècles dans leur course immuable et tranquille, à leur point de départ sont enfin revenus, et le dernier de tous, l'âge de fer n'est plus. Déjà revient Saturne et la Vierge immortelle, abandonnant les cieux, reparaît parmi nous, et les dieux des humains, cessant d'être jaloux, envoient sur notre terre une race nouvelle. Un enfant doit bientôt au jour ouvrir les yeux. Souris, chaste Lucine, à sa venue au monde. L'âge d'or va renaître, et sur terre et sur l'onde, déjà règne Apollon, ton frère glorieux. C'est sous ton consulat, ô noble Pollion, que les hommes verront se lever de grands mois la radieuse aurore. Des crimes du passé s'y persistent encore, des vestiges cruels ils iront s'effaçant comme un sillon tracé dans le sable mouvant. L'espoir luira de voir toute douleur éteinte et le monde sera délivré de la crainte. L'enfant divin vivra l'existence des dieux, il verra les héros converser avec eux, parmi les immortels lui-même aura sa place. Héritier des vertus de son antique race, on le verra marchant, Pollion sur tes pas, gouverner l'univers que tu pacifias. Comme premier présent et pour charmer tes yeux, la terre, jeune enfant, de son sein généreux épandra le baccar et la vigne grimpante, et la colocassie et les feuilles d'acanthe, tout ce que l'homme heureux voit fleurir sans travail. Les chèvres sans berger reviendront au bercail la mamelle pendante. Sans crainte des lions le long des champs herbeux, les grands troupeaux de bœufs iront brouter les herbes odorantes. Ton berceau s'ornera de fleurs les plus brillantes, plus de poisons mortels, plus de serpents affreux, la môme assyrien va germer en tout lieu. Puis quand tu pourras lire au livre de mémoire les hauts faits de ton père et des héros anciens, quand tu sauras nourri de doctes entretiens, ce qui fait la vertu, la grandeur et la gloire, alors l'épi de blé dans les champs blondira, sans sa barbe piquante au soleil exposée, la grappe du raisin vermeil rougira sur la ronce elle-même, et comme une rosée de l'écorce du chêne, un doux miel suintera. En ce temps toutefois, des traces les dernières de notre crime ancien encore subsisteront, les villes garderont leur ceinture de pierre, les bœufs enfonceront le soc dans les sillons, et le marin des flots bravera la colère. On reverra Tiphys sur un nouvel argot conduire vers Colchos d'aventureux héros, et pour punir l'orgueil et la rébellion, un autre Achille abattre, une altière Ilion. Quand l'enfant parviendra dans la force de l'âge, le bonheur et la paix régneront sans partage, nul n'échangera plus sur les flots de la mer des différents pays les fruits les plus divers. Généreuse et féconde dans ses métamorphoses, la nature en tout lieu produira toutes choses, la bêche et la charrue épargneront les champs, les faucilles les blés, la serpe les sarments. Libres du joug les bœufs ne feront plus que paître. La laine ni le lin n'auront plus à connaître des apprêts mensongers, mais en broutant les fleurs, l'agneau dans le pré même enverra les couleurs imprégner sa toison d'un merveilleux éclat, et le vêtir ou d'or ou d'un vif incarnat. Tissez de vos fuseaux, parcs incorruptibles, les fils d'or du destin de ces siècles paisibles. Et maintenant, ô fils aimé des dieux, illustres rejetons de Jupiter vainqueur, aborde il en étant les suprêmes honneurs, commande à la cité, sois juste et sois pieux, vois tressaillir de joie et la voûte des cieux, et la terre et les mers. Vois comme en attendant le siècle radieux, tout palpite et s'émeut dans le vaste univers. Ah, puissais-je en ce temps, au déclin de ma vie, garder encore assez de force et de génie pour chanter tes exploits. Ni l'antique Linus ni le divin Orphée, l'un fils d'Apollon, l'autre de Calliope, ne sauraient égaler les accents de ma voix. Pan lui-même prenant pour juge l'Arcadie, le dieu Pan savourait, vaincu par mon génie. Petit enfant commence à sourire à ta mère, ce sourire est le prix d'une longue misère. Elle a pendant 10 mois souffert bien des ennuis, qui n'a pas su sourire et ne fut pas aimable, le souverain des dieux l'écarta de sa table, au lit d'une déesse il ne fut pas admis.